svona, það er að velta þetta mikið fyrir mér. Ég ætla að fara aðeins niður yngri flokka þótt við séum allir meistar að borgi þetta. Því að ég mun alltaf tengja einhverja skýringar fyrir að framliðu. Og ég spurði sko hverju erum við að leita að sem þjálfarar yngri flokka. Ef við byrjum og byrjum. Erum við að leita næsta Aron Pálma eða Óla Steff eða Björn Val. Ég ætla að reynda að vona það. Það er glæðsamlegt að fara að missa slíka hæfileika. En það er kannski, af hverju erum við gefið þess miklum tími að leita einhverju öðru? Til dæmis gæjarna sem að getur alltaf treyst á, leggur sig alltaf fram og gefur það sem hún byrður honum að gera. Hefur rosalega leikskilning en getur kannski falla andlega á bolta. Er líkamlega ekki fit til þess að framkvæma það sem aðrir er að gera. Hefur kannski aðra þætti fram að bjóða heldur en bara þessi sem er rosalega hæfileikar ykkur og allt leikur í höndunum á hann. Ég veit það ekki. Ég er aðra klart mál að tala eftir einn og síðan það er langt í áhráttir. Það þurfa alltaf einhverju að vera undir honum og vinna vinnuna sem er kannski ekki tekið eftir. Nú er ég búin að þjána yngjörn okkur við úr 20 ára þannig ég get haldið þessu fram. Við erum ekki að gera þetta nógu mikið í Íslandi. Og þessi leikmenn, þeir sem lifa af hreinsunina, því að þeir eru að leiða af nálægt að toppnum, hún er náttúrulega stað á hindrunum, höfnum, stefnubóðum. Og vonbrigðum kannski mikið til, en þegar þetta ferli, leikmenn sem maður er þrjóskir að halda áfram og þeir sem loksins lifa af þessar hreinsunir alltaf, þeir eru oft svona gæri sem að við í meistaraflokki viljum endilega hafa í liðum. Við kunnum að myndið í meistaraflokki, klárlega. En af hverju erum við að býða eftir því hverju lifa af í staðinn fyrir að reyna að rækta meira þessa eiginleika í einstaklingum í yngri flokkunum sem sé að skila sig fleiri leikunum sem hafa þessa eiginleika. Af hverju erum við að þetta svona hjartfólkið? Jú, ég er náttúrulega dæmi svona leikum. Held ég hafi ekki byrjað leik í 7 ár í meistaraflokki. Æðið sem það hafa með sér var að ég held kjafti, ég mótmöldi aldrei, gerði bara sem þjálfarinn sagði. Svona loksins þegar einhver gaf mér tækifæri, að þá var ég næstu orðið 30 ára gamall og einu árið tókst mér að fara í landslið og vera bestur. Og maður hugsa bara, hvað er ég búin að eiga tímanum? Ég hef getað hægt sólmörgum sinnum. En þá skulum við skoða í framhaldið þessu. Það sem ég er að segja í raun og veru er hvað er á bakvið þetta svona ef við fölum í svona vísindarlega þáttin á þessu. Algengasta þjálfara aðferðarfræði þjálfum á Íslandi í dag er að þjálfari byrti væntingar til leikmanna sem byrkt er á væntingu einstaklingsins og hann mati hans á fyrir hegðu. Væntingar þjálfara sem hafa síðan áhrif á hegðu leikmannsins vegna þess að þjálfari nota meiri tíma með þeim sem hann mænti meira. Þeir leikir fá meira magna og betri gæði leiðbeininga eða með öðrum orðum þjálfarinn leiðbeinir betur þeim sem að mætti meira af. Svo er það líka endurgjöfið, hann gefur hann meiri endurgjöf og til þeirra sem að mætti meira af. Hegðun þjálfarinn segir síðan í framhaldið til áhrif og framistöðu leikmannsins. Þetta er leikmenn sem fá minni væntingar, fá minni endurgjöf, minni tíma, verri leiðbeiningar og auðvitað verri orðna og verri árangri. Framistöða leikmannsins staðfesti síðan mæntingar hljávarans, þetta er svo vítahringur. Lirkandi sem bóndar er meiri mæntingar til stendur sér í samræmi þegar mæntingar vegna þess að það er meira til þetta er svona common sense alls saman og ég veit ég að þetta er erfist allir. En ég er að minnast á þetta út af punkti sem kemur í ljós síðar. Þá skulum við snúa okkur aftur á meistaraflokkinn. Og þessum spurningum sem Árni hafi, og við þurfum að brjóta þetta eins niður, því að leikmaður er náttúrulega bara eitt púst í stærðinni. Og við verðum að skoða einstaklingin betur til þess að skilja þessar spurningar. Því að einstaklingsmunur er alveg rosalega stórt atriði í að ná árangri í stjórnum liðs og fá það besta út í leikum og ekki liðum. Afsaki. Ég ætla ekki bara eitthvað djúft í hérna allar tegundir persónuleika einkenna sem að setja saman eina manneskju. Ég ætla bara eitthvað að helsta sem við þekkir. Sjáum við úr íþróttum, en
hvað er karakterið að þessi gæi sem maður getur ofta að treysta á sem að þú vilt að hafa í liðinu sem næra árangri er hluti af útispilinu. Jú, persónuleiki, hvað er persónuleiki? Það hefur ekki verið skilgreint almennilega. En flestir eru sammála um að þessi summa þeirra einkenna sem að gera einstaklinginn einstaka. Persónuleiki er oft sett fyrir 3 stig. Það er því raunverulegi þú. Það er dæmi gerð viðbrögðið í hvernig við bregðast við veröndinni í kringum okkur. Þannig að nærtækast að dæmið fyrir okkur er þú spyr leikmann hvaða markmiðan hafi fyrir veturinn eða hvort er alltaf að vinna leikinn. Þú mútt aldrei fá annað svar en það sem hann heldur að þú myndir heyra. Hvar munum við enda í vetur? Hvaða sæti munum við enda í? Það er enginn að segja það sem ég var heldur að endum í 10. sæti, þá segir það ekki. Sjáms. Því hann vil standa upp með mattingu sem þú ertu að setja til þess. Nú, svo er það náttúrulega hlutverka tengt hegðun. Því að íþróttum skapast ofta alveg ný persóna, einstaklingur. Og þessi 3 stig skipta öll máli til þess að skilja einstakling. Og hver þessi engin eru. Þetta er aftur, menn meika allt sem enstir við förum aðeins lengur í efni. Ég skal hérna sjá. Sjá hérna fyrst þessa hérna. Þegar við erum að tala um einkenni. Þetta er svona, ef við tekum saman fullt af rannsóknum, þá er þetta svona það sem að fæst aðeins út úr því. Hvað greinir á einstakling sem nær árangri og þá sem ná ekki árangri. Sumt að segja það sjá aftur, hver lengri inn í efni. En eflaust eru flest ykkar kannist við stóra hluti af þessu. Ég geti lengi ykkur að lesa þetta með þeirra að hlusta. Ég ætla ekki að vera í gegnum hverja einastu einhvern einasta þáttana en hvatning, áhuga, kvöld, eignanir, áhersla, þetta er allt saman hluti sem að ég er það aðeins betur út. Við skulum taka eitt sérstakt atriði hjá einstaklingsmunu skilgjörni eða nokkur atriði, spennustig. Afreksfólk í íþróttum hefur hvert sitt svæði sem er ákjósanlegt spennustig fyrir. Við erum á sem mestum árangri. Það er mismunandi eftir einstaklingum og það er ekki bara einn punktur, þetta er vítt. Og þessi vítt er alveg algjörlega óaðskiljað með einhvern tilfinningu. Sumir þurfa örvun þegar við komum leiksta og sumir þurfa slökun. Þess vegna er mjög algengt að það er ekkert endilega frábært að hafa brjála að háværa tónlistinni í klefarnir leik. Það er þetta allir sem vilja það. En það er kannski þeir sem eru sterkar aðilar í vopn þegar kannski fá að ráða þig. Að leysa þetta á einfaldan hátt og þú er til að fatta að hafa þetta þannig þá við þá bara iPod og headphone og þá getur þú séð þitt og leiðum þeim sem vilja verið friðið verið friðið. Saman sem til dæmis það er mjög algengt að fara til hring og öskra og svo er þessi að einn gæja rosalega hljóður og hann skammaður að hún tekur þú allir þátt, gefur þú ekkert af þér. Það er ekkert allir sem hann vilja endilega að móti verið sem þannig fyrir leika að standa ykkur hring og öskra. En tilfinningar, jú, tilfinningar skipta máli, það er gríðarlega mikið máli í þóttum og það eru til ákjósanlegar jákvæðar tilfinningar. Nokkar dæmið það er að vera kröftugur, öruggur, ákveðinn, reiðubúinn, hugaður, hugrakkur, glaðvær, úthvítur, svona tilfinning sem hann hefur að sjálfa þér. Það eru til óákjósanlegar jákvæðar tilfinningar. Skapgóður, það er ekki alltaf ákjöfsanlega tilfinning í íþróttum. Afslappaður, óttalaus, fullnægur, oflofaður, oföruggur, áhyggjulaus. Þetta er ekki endilega ákjöfsanlega tilfinning þegar maður stoppið sér í ákvæðar. Það er líka til neikvæðar tilfinningar sem eru ákjöfsanlega.
Reiði er ákjósaleg tilfinning þótt hún sé neikvæð. Það getur verið gott að vera reiður, það getur verið gott að vera ákafur, kappsamur, árásargjarn, óánægður, ofsareiður, jafnvel, áhyggjufullur. Þetta eru neikvæðar tilfinningar sem getur verið jákvæðar en hér er náttúrulega listin að kunna beina ef við eitthvað farið. Ég svo eitthvað stundum að gera því á í gær, alltaf að þetta gera eitthvað hási í hyllu. Listi sem síðan þegar lappaði út, ég dýkur því sá að pepsi. Það er ekki aðtíkisvægt. Síðan eru til óákjæðslega neikvæða tilfinninga líka sem er náttúrulega leti, þreita, sorg, hræðsla, uppgjöfi, óhamingjusamur, niðurdregi. Allar þessar tilfinningar hafa áhrif á þessar töflu og spennustig. Og svo náttúrulega næsta atriði, sjálfstraust. Sjálfstraust, íþróttasálfræðingur hafa skilgreint sjálfstraust sem þó trú einstaklingsins að hann geti náð góðum árangri og hann geti vænst árangurs kjöldur á því. Heilbrigt sjálfstraust, leikmaður á auðveldra með einbeita sér, því sem hann er að gera. Hann setur sér krefjandi markmið þegar við trúa sjálfur sér leikur mikið á sig og stefnir og markmið, keppir til að vinna, gefst aldrei upp og vanmetur ekki andstæðingarna sína. Þeir sem hafa ómítið sjálfstraust, það eru oft einstaklingar sem geta haft líkalega burði til að ná langt, en þeir kynkunda nálægi, þeir efast hæfileika sína og kvíða tilfinningu í keppni og er einbeita sér að því sem þeir eru að gera rangt. Svo er það þeir sem hafa of mikið sjálfstraust og það eru leikmenn sem geta minna þeir telja sig, getur minna en hann telur sig sjálfur geta og telur sig ekki þurfa undirbúa sig fyrir keppni og hann metur andstæðingana og til þess að bara þurfa að mæta staði til að vinna. Hvað segir, hvort þetta eru að hafa einstakling sem er mikið og lítið sjálfstraust? Það er auðvitað að vinna með einstakling sem er lítið sjálfstraust. Ef þú getur auðvitað náðunum þáka sem hann þarf að vera með því að hjálpa honum, svo þetta er erfitt að samfara einhvern sem er með of mikið sjálfstraust að fara að draga niður. Þannig að hann mun klárlega að berjast gegn því að koma til líka. En til að lára með lára og lengi maður líka. Það er ekki. Ég segi, það snýst náttúrulega að hafa stjórn með einstaklingnum frá til þess að vinna með og ég kem aðeins eftir, þú veist, liðsheild, hvernig byggjur upp lið, hvernig næru markmiði. Og það er alveg til leikmað sem standa undir sjálfstraustinu sínu. Og það er í raun og veru hvað lína liggur, að vera heilt sjálfstraust getur alveg verið einstaklingu sem að jú, hann telur sig bara til að mæta staðinn til að vinna. Það er þó væntanlega eitthvað raunverulegt á bak við það. Við erum að sjá það alveg rosalega mikið í íþróttum að leikmenn sem hafa ekki afreikað neitt. Þeir eru með rosalega kröfur til sjálfsins, til liðsins, til þjálfara síns. Alveg brjálæðir þeir tapa leikið að vinna ekki titil og djöfum sér skýta klúbur í bara annar klúb. Svo gerist það saman þar. En hann er alltaf óskipull og frábær og ég er bestur. Hann er ekkert bak við það. Þannig að ef þú ert með bæði vandamálum, þetta er náttúrulega ótrúlega sérhverjum endar, en það er eitthvað línur þar sem að þú segir að þú ert komin í réttan flokk. Það er svona, þú veist, vín. En það er betra auðveldrann á leikmanni neðan upp, af því hann er reiðubúnari til þess að hlusta, af því að ég er sjálfstraust og getur haft áhrif á hann. Það er erfitt að eiga einstaklinga með of mikið sjálfstraust. Það þarf náttúrulega líka harkalegri aðgerðir til þess að sumir hann eitt hugtökni að brjóta niður og byggja upp aftur. Þannig að endilega spurði ég að það er eitthvað. Nú, einbeiting. Einbeiting er stór persónuleika þáttur eða það sem einstaklingsmunur er. Einbeiting er geta okkar til þess að halda athyglinni og viðeigandi umhverfisþáttum. Þegar umhverfið breytist rætt eins og okkar íþrótt, það þurfum við aukna athygli. Og það að hugsa þáttíðar framtíð dregur úr athygli. Og þáttum sem skipta ekki máli, sem leiða svo aftur til mistaka eða framistöðu. Við þekki alla þessum kísum, en það voru það einnig að reynda löndum minna, það ekki var einn orð í dómaran og allt þetta, sko. Nú, ef þú, svo er á það, þá koma aðeins inn í svona æfingarferli, ef þú vinur við á það að leifa aðteklinni minga á viðeigandi umhverfisþáttum á æfingum, þá myndum við þetta gera það leik.
það að leggja sig sérstaklega fram við auka athygli á því sem skiptir máli þegar hún þreyttur, til dæmis síðasta kortið á æfingu, gerir það að verka og þú vart meira út úr þeim stutta tíma heldur en allir æfingu. Vegna þess að fyrsta sem fer þegar við leik þegar þú þreytist er einbindingin. Þetta er það að halda einbindingu undir álagi er bara eins og margt annað í þjálfun. Eitthvað sem að þú getur haft áhrif á þessum þjálfun. Það á ekki verið í lagi að leikmenn tapi einbindingu á æfingum. Þannig að hverjum að þekkja það ekki, hvað sé erfitt að fá leikmenn til að halda einbindingu treik? Þegar þú ert að kannski að æfa lausnir við erfiðum aðstæðum. Út með hópi einstaklinga, hopn og rýmyndir eiga til að vera hundfúlir því að það er ekki að gera ástof. Út í spyrjarnir í allir afsjörnu og svo að þjálfarinn alltaf að stoppa og tala og æfir, getur hún ekki að fara að þegja og reyktur hún bara að æfa. En það er ástæða fyrir að það þarf að taka þessar æfingar þótt að sé ekki skemmtilega. Og svo talar hún ekki um mannlegu keilurnar sem rifa, Jesús. Ég veit það að hún stendur hann og hún hefur engan áhuga og svo. En vörn skiptir hún ekki líka máli. Getur þú ferðu með falska öryggiskennd í leikinn þegar að þú ert búin að rúla upp vörnina á æfingu, þá veist, spila leikinn. Hvernig getur þú fengið hópið til þess að sýna áhuga á halda einbindingu og þessu getur þessu byggust að þetta er þeir sem gerðna er að tala. Það er spurning af hverju við fara svona margir þjálfarar alltaf á tegi loka æfinga. Og það gæti verið til þess að, veist, nú þurfum við að veika athyglina, nú þurfum við að halda einbindingu þessi skiptir máli. Þeir eru þreytt, þegar síðustu tímundar eru eigum við erum undir, hvað ætlum við að gera? Dreifin. Við getum líka gert það bara að snemma á æfingunum, menn allir hafa athyglinni í lagi. Það er bara eftir einstaklinguna sem þú ert að þjálfa og liðinni sem þú ert með. Ok. En stóra málum með einbindingu er það að ef þú gleymir þér, þó sé ekki nefnir smástund, þá kemur einbindingin kannski ekki aftur. Ég veit að fyrir mig persónulega, ég veist háleikur alveg að það versta sem til er í handbolta þegar ég er í stöðu. Jú veit að verður það býði 15 mínútur og það fá að halda áfram að prófa. Það er hrikandi challenge sem að langar geta stoppa. Stundum er rosalega gott að fá háleika þegar maður er ekki að finna sig. Þannig að það þarf ekki mikið til þess að missa einbindinguna og þá þarf þetta að vera meðvitað um það sem er verið að, sem sagt, þetta er spurning um þolumenni og staðfestu meðvitundum og aðstæðum og skilja þær til þess að krefjast. Þú ert að fylgjast með, þú ert að færa athyglin á milli og það sem skiptir máli er því sem umhverfið krefst. Þú ert að lesa leikinn, vísbendingarnar í kringum þig, þetta er ekkert einfalt atriði. Það skiptir máli að fylgjast er með réttum vísbendingum. Því að í keppnis umhverfi ertu með í rosalega trubbandi umhverfi. Það er til víður fókus til dæmis. Þannig að ef við erum mann skynja nokkra hluti samtímis, þetta skiptir máli í hljóms íþrótti eins og okkar sem að hlutinni breytast hratt. Þú ert að meðtaka rosalega marga vísbendingar í einu og spurningin er þess að nærðu við víðum fókus. Ég meina, Ólafur Stefánsson er langbestu dæmið, hann er besti leikmaður handboltasögunar í þessu. Það halda aðeins að mörgum hlutum í einu og veist ekki að þetta ekki reynda ákvörðu. Það gerist ekki það sjálfur sér. Það er alveg rosalega víðan fókus. Svo er það til þröngur fókus, ég meina, þú ert að bregðast bara við einn eða tveim vísbendingum. Það er svolítið eftir hvað þú spila. Það er færri vísbendingar sem að þú ert að fókusir á þeim þínum aðeins að þú skipta. Þú færi boltan, það er ekki flókið, þú ert að færi boltan. Það er eitthvað hlutur að fara með þeim marki. Og þessi vissið að margir aðeins vekkir sem að það var að huga til þess að fá boltan. Svo ertu með ytri fókus og innri fókus. Ytri fókus beinir athyglin út á við. Svo til dæmis gagnvart hreyfing og andstæðinga eða boltanum. Og innri fókus er náttúrulega eitthvað sem beinir athyglin að þínum eigin hugsunum og tilfinningum. Frjálsar íþróttir eru rosalega gott dæmi um þetta. Einstaklega síður svona hástökkur. Ég hafði séð hvernig hástökkurar starfa að vinna áðunni bara að hoppa. Þeir rugga sig fram og tilbaka, fara í gegnum hoppið og skrefið og atriðan þarf að vera í lagi. Þetta er svona dæmi um innri fókus og þröngan fókus. Innri þröngan fókus. Þú ert að hugsa um örf á atriðin, þú ert að hugsa um sjálfa ekkert utan að koma. Nú áhugi er hlutið af þessu öllu saman líka. Áhuga kvöt. Hvernig meturðu leikmenn? Metnaður áhuga kvöt.